Tshav no ces ua tshav mob siab saib nkawd ua seb nkawd yuav ua tau mob siab npaum li cas. Ua yam li thaum nej chim nej tus nraug nej sib sib cav ntawd. Mws Koob, Mws Koob nim no qhia ua ne, ua laj qhov ne. Yog nej tias ua ib tug Mws Koob tsis yooj yim, yus tsum mloog lawv txhoj nkauj mas yus tsum paub txog lawv cov laj qhov tib si na. Ej mob siab tshaj plaws. Ej ua tus mob siab tshaj plaws. Ej tus mob siab tshaj plaws. Mws Koob. Zab kev tau no. Nrog tus Mws Koob ua thaij no. Tsis muaj suab luag li tsam no. Tos seb lawv thaij cas ntxiv, thaij tshua qhov twg ntxiv ces. Tshav kub dhau li, kub tshaj plaws kiag. Nyob zoo seb Nas Loob, koj txoj nkauj lub npe hu li cas? Txoj nkauj no ces ua yuav pom tshiab tiag tiag yog. Koj txoj nkauj lub npe hu cas? Ua txoj nkauj no ces hais tias koj tso kuv tseg los yog koj tsis hlub kuv npiaj li ntawd. Yuav tso rau tshooj YouTube thiab? Tshooj YouTube kuv tshooj yog Vaj Yaj yom. Vaj Yaj, tso rau koj tshooj yom. Tias nej cov phooj ywg tias nej leej twg muaj sij hawm los pab nkag mus mloog mus txhawb nqa kuv thiab, txawm tias tsis mloog los kom muab tso, tso kom nws nce view thiab los. Sawv daws cov phooj ywg sawv daws ne, sawv daws ho mus pab txhawb nqa tus npawg no li nkauj thiab na. Ob peb hnub tom ntej no ces yuav tso rau peb sawv daws tau mloog los. Peb los sib ntsib dua na. Tam no ces mam li coj, tam no mam coj neb mus saib Phaj Ej Neeg Ej na. Kuv ces yog Mws Koob xwb os. Nyob zoo, nyob zoo rau nej sawv daws txhua leej txhua tus. Ntawm no ces kuv tab tom rho tau ib xub tshuaj nawb. Xub tshuaj ntawm no yog xub tshuaj kho zoo mob hlwb los yog mob laj npaum pab xas nawb, thiab kho zoo tus neeg mob tuag tes tuag taw nawb. Ces xub tshuaj no kuv rho kuv yuav muab xa mus rau ib tug tij laug nyob rau sab teb chaws Amelikas nawb. Yog hais tias nej leej twg ho muaj mob li cas no los kuj hu los yog kuj sab laj rau kuv tau nawb. Peb muaj tshuaj kho tau os, tsis hais yuav mob tsev me nyuam, tsev me nyuam poob qis, los yog coj kheej cov dawb, mob ncauj plab, mob siab, mob plawv, mob ntsws, mob raum, mob lib xi duas los yog tias mob nyuam qhuav quav hlauv, mob tes taw vwm, mob tuag tes tuag taw, mob qhov neej ntshav, los yog mob qog lwm lwm yam nyob rau hauv koj lub nruab nrog cev, mob ntshav siab, ntshav qis, mob ntshav qab zib, mob kab mob sib kis los ntawm kev nkauj nraug los peb tab yeem muaj tshuaj kho tau ib yam nkaus li os. Yog hais tias koj muaj mob es koj twb mus kho ntau ntau qhov, mus siv ntau ntau yam tshuaj tsis zoo no los koj txhob rawm maj tag kev cia siab nawb. Tshav kub no ces peb tab tom tuaj thaij ib txoj nkauj nyob rau pem pem vaj ntoo pem no na. Pem vaj ntoo thaj tsam chaw nyob ntawm no tej zaum nej cov kheev tuaj tej zaum nej yeej paub lawm na, ces peb tuaj thaij ib tsham zoo zoo siab nyob rau ntawm no. Peb tuaj nram no tshav kub dhau, ces hnyav hnyav xwb. Peb yuav thaij sab tom no. Yog kub dhau. Zoo siab xwb. Tuav no, sab tom no, sab tom no, no, no. Hais cas los lawm. Ci kawg ntawm.